Wangalizi wastamilifu wandzani wahe mbawa yahe matangazo yahe Al Komoria, eze ntsosa za Mwenyezi Mungu mtukufu na zimwendeleeni. O siku wa leo ngaridjihundrao harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Holiho ngasina takriban mifumo miraru ye mafundi wasomesao owana wahantsi la grève. Grève ikao hata mpaka ndapvasa kaitsina shawiri, mwishi ya izo ikao ndo wazitekeleza eze ntsihu ralanizo hudja, ha ukaya waonesa ukaya kwatsina namna ya uredjei dingoni, na hunu owanazioni ngwadhulumishihao. Resheleze ya ukaya ngasina takriban maha mitsanu, zionesiha haule na uradjia ukaya kapvatsi la grève ikao yendelea na hunu haina mwaha wa mtihani, eze niveau zaho wanazioni ngasi nguhenda na usiha. Eze daraja zahe ze natija ngasi nguhenda na usiha. Masuala wa Komori wadjuzisao, yeka leo wadja wandjia la grève, yeba eze natija za mwiso za mwaha ngazidjoka uroha namnadje. Almuhimu, ronesa ke makati yanu, wanazioni ngwadjihundrao harumwa ye shumba ihu sho lycée, ili wahundrane na mashawiri, wapvehe masikitifu yahao, holiho leze tabu ziwahundrao, na masikini hamwa pvana mezi mili ngepvasa wandjie harumwa ye mitihani ya mwiso ya mwaha. Ilo pvanu ikao riono afdhwali ripvirilie harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, sha ha masikitifu izo ikao ndo zaparisa, rizilwa ne madhwamana, ili ritsishinde rarenga le dundjilio laho wana wanu, e makalima ikao ndo wayambao sha amma, waonesa ya ukaya rifanye mapicha yaho owana homoni, ridje rirenge zindru ambao nde ze interview nde makalima ho mwisizoni. Yapvo ula mnofu waho masikitifu wa wanazioni, karina kaushinda riuparise, ne pvanu ikao rika ukadimia haraka, resheleze ukaya eze tabu zihundrao wana, ambe se ngaridjo upveha mbapvi ye mapicha harumwa ye shumba, ili mwelewe ya ukaya ngaridjihundrao lycée, sha amma yala makalima ya mwiso yaho wana, hau rambe yala makalima ikao wana ngepvasao yatekeleze, holiho nde masikitifu yahao, karina kaushinda rindjie homoni, sha amma yeka ye makalima yende na ukaziwa, ambe se ye ndo sana rindjie harumwa ye shumba ho dingoni, ka wakati uriruhusu, uriruhusiwa, ili rimoneseni mbapvi ye namna wanazioni ikao ndo waundjuliana harumwa ye madrasa Tanwin, yaani ndo lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Habeshelea, nyi ikao ngamdungo mapicha makati yanu, owanazioni waparana leo ili wadje waonese ye masikitifu yahao, holiho nde ze tabu ziwahundrao, awo yakaye hata mpaka ndapvasa kwatsuhundrana na msomo, na hunu mafundi ngwendao na uonesa masikitifu. Apvo bekwa ngaridjihundra hule, sha amma hunu ndo lycée, nde ila shumba ihu shahe ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Yapvo ye makati yanu wanazioni ngwaonesao masikitifu mendji ikao ngwayahundrao. Sha ngarono afdhwali hama ihaziwi yo hutsengelea wanazioni. Bekwa hunu wanu ngwendao na uzilwa sha amma kairi ritsengelea wanazioni, ukaya yo haki yahe mnashioni yadjulwa eze tabu ikao ngazimhundrao harumwa soma yahahe. Karsona rafanye hila, karsona rawe mndru, karsona ralapize mndru. Na si kartsu accuser mndru, ikaya tsi nde mafundi watru, ne sirikali, ikao ndo waritsanganyishia sontsi pia. Yo nde mana hukori komparani nyi wanazioni, nyontsi pia, ridje, rirwaliane fikira, pvwadzima, ridjo ndjwa hura shawiri. Walafu minkum, wassalamu alaikum. Wangalizi, hama nde ikao ngamwonao, wanazioni, bekwa ndahari zilwa ne madhwamana wahe lycée, utsirengele budjilio, hauri ya eka wanazioni wasuhenda no hamba nde vino djini. Haizo, rono afdhwali hundjia, rishilie makalima yaho wanazioni. Assalamu alaikum. Amadelo tasama, namna zama mwazilio. Djado usana, nimwoneseni amadeli ya mwana mapvanu, porte-parole wa coopérative yo lycée Said Mohamed Cheikh. Izo ya la umwambiani, ili nisane nize éclaircir mbapvi. Avant ya wadisa, ngamrongoo au nom ya collectif des étudiants et élèves comoriens du secteur public, ikao ipangiha omwaha 2009, hasibabu ndrongoo hama nda zinu, grève yakayandisa, idjibaze hau défendre ze faida za mnashioni harumwa secteur public. Donc, rangu le shama lo lapangiha hata djeo leo, si usara ridjitsengeleza harumwa wanazioni, ili ridjuwe ze problème walo nizo, ridjo ushinda ensemble rende mwendo mdzima. Ngamfikiri bese le suala linu ralitwera radja pvanu leo rilambao, lintsi suala lalisa juzi. Sha lini suala ikao landisa 2008, ye makati ya mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao ye mafundi wakaudai ye nouvelle grille inu. Idja 2018, 2008 iyo, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hawalilwa 3 mois successifs, harumwa ye nouvelle grille inu, hadja harudi hashemeza hawambiyo ukana ashe, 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 omdzoko tsi mwangu ngamziyo pvanu. Donc, rangu 2008, hata dje wonde leo, ye hadisi nda inu iyo, ngetsi ngorudi ye djiredjeza. Ngamdjo saya nimwéclaircisseni mna hindru, nimwoneseni ze parcours ikao, hena mahanga zidjiriyo, 2014, ye hadisi ikande inu iyo, hauka ye mafundi wahana no wambili wazida iyo, avancement na nouvelle grille. Donc, 2014, rirenge ministre en otage pvanu, kaka ministre, mumrenge en otage pvanu, hasibabu ye hadisi nda inu iyo. Ridja, 2016, ye hadisi inu tsena rudi idje djiri. Ikao mwono ze problème ikao ndo zadjiri, wadjiri maandamano hunu, ya wanazioni wafumwa. Donc, ikao ye hadisi, yo tsi ndo rakozandza, sha zidja zidjiri. Donc, riwaswili 2017, 2018, ikao si wanazioni wasiwasi wa hunu lycée Said Mohamed Cheikh, si nde ra déclencher ye grève inu, hasibabu ukana, ye mafundi, wamba kwana utiya ze noti, raha wedjanikiwa ze haki zahao zinu. Donc, rifanya grève hunu, ikao hena wesheleyo, hata rido uza ntamati na mapwapwa iho pareni iho. Donc, ila honesa ye namna ze ndrongoo zakaya. Donc, rangu yapvo dja wonda leo rifikiri ze ndrongoo izo zireglea, sha rudi ridja, le 5, rudi ridje harumwa ye suala inu. Donc, haizo, rifanya parcours zindji, si ne gouvernement, si ne syndicat ya mafundi, ikao hama ndele mwana maza pvanu, parcours izo zifanya, rione syndicat pvanu, izo warambia. Tsi ndizo rakaulinda, sha woliho, eze haki wazidaiyo, waka obligé warambie zo, parce que warambie ukana, wo ngwadaiyo haki, sho nde shatsumiza warenge grève. Raha wedjanikiwa ze haki zahao, kwana udja uredjei likoli. Riwaswili, secrétaire général wahe ministère de l'Éducation nationale, ikao rifanya wakati mwindji, rirenge wakati mwindji si naye, ikao kadja haraya ye hadisi inu, haikubali, hamba zinu haki ikao hata wowo wadjo zibénéficier kazi mkinishiha, sha wo mtso tsena kotsi mwangu hau, wo uregla pvaha. Donc, sha warambia ukana, woliho nde namna ze ndrongoo ziliyo, ni wakati namna uliyo, ngo harumwa dialogue yahao wo ne mafundi ne syndicat. Donc, haizo, warambia rattendre jusqu'à ye mercredi ya maudu ili ridje rimundre solution harumwa ye hadisi inu. Donc, haizo, sha ridjo ona aula, woliho ndo wanazioni, wariruma, ne ze ndrongoo wazindao, wono ukana aula ndo karidje riwapare pvanu, devant ze médias, riwambie ukana, ze ndrongoo hata hamba kazitsi nyama. Sha ngasina obligation ya ukari wapare wadje hunu. Yapvo ngamina message tsena nandzo nipve hosoni mwa wanazioni, ya ukana si tsi leo en grève, shele, tsi ndo fikiri si wanazioni ngasi en grève. Donc, haizo tsidjo mtsahani. Mdo waswili harumwa ze lycée zahanyu, ne ze collège zahanyu, en tant que mnazioni, parce que katsi en grève, sisi ngarendo nde rasome. Rende mo likoli, rwambe mafundi kwadjadja. Ili maudu watsitsodja wambe ukana ashe si ndo henda, asha kataka humwonani. Donc, kuna dore dja imo likoli hatru. Renda relinda, ka kwadjadja makati yo ngadjo urengeza. Donc, apvo tsika upara wanazioni hama ndami, ya wambia ukana, omtsoko tsi mwangu, sha ngarimombo Mnyezi Mungu. Harumwa ze heures zidjao, rihundre solution idjoka favorable ha sontsi pia, insha Allah. Donc, haizo hwenda ni utimizi, umboshelani marahaba, mkontsi wanyu pvanu mrishiliye, wala afwan minkum. Hama de namna ikao ngarumwambiaoni, ikao harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madani, nokandji présenter en rang de numéro. Nukwara kada kusula amlos. Sila shezani mdji mhuu, sila shezani wa Mbadjini, ya Mankuli. Amtaka ya Mbadjini. Mimi nde vice-président wahe coopérative ya lycée ya Moroni. Weke ya lycée ya Moroni inu. Weye nde mdzadze waheze école publique zilo Komori. Tsihimi pvanu, ili rifinise ze hamba pvanu zontsi pia. Rimwesheleze no ukana, rikantsi pvanu wakati mle. Rangu lele sisi randja likoli karitsuna kafaida. Karitsundjo rekantsi pvanu redjangalia. E izo yo haki yo tsi haki? Yo tsi haki. Ridjuha, bala kaitsi haki. Si wandru wakaya mritendeza pvanu. Riwona na sine sendika kalo mbili. Kwadjashinda rinika djawabu. Eyo haki yo tsi haki? Ridjuha kalo mbili tsena. Rihadisa sine gouvernement kalo mbili. Kwadjashinda rinika djawabu hata apvasa linu. Eyo haki nsema neno tsi haki? Ewe nge sontsi pia. Ngaritsi wadjeni ne zidjiriyo. Na si ngasi tayari. Ini soko ridjiliya, asontsi pia. Kanga rulo yao. Eka ngari basi siwa asontsi pia, rike pvwadzima, riwane nkodo inu. Oke, andiwa nkodo inu. E andiwa nkodo inu nde sirikali, ne mafundi watru. Eba, ngasi tayari, e mwana mpibiliki, yatsisome, owana wa sirikali, owana mafundi wasomesa privé wakamtsinga tsina. E apvasa inu, amuso suala. Eka ridja toa décret, yoka, ngariziyao, owananyasi wasomesa privé pvao, riwaza tusome djeni mara tusome ngasi tayari, ngasi tayari. Haudjatimizi. Haizo, ngodjo ronese, ridja pvanu, basi, ridja rilime, riwane, harumwa sirikali, harumwa shawiri. Ridja harumwa shawiri. Na utimizi, na ragada kila mali, ya ugana, haina mrashiyoni. Isoma école publique, katsina droit ya ndjia klasini, raha na djana shawiri. Lelo tsaliyo. Ratsi, ratsi yo, ratsi. Djari kentsi pvadzima, rilinde, wa sirikali na mafundi wanu, waruna shawiri kabula. Haizo, kabula masayi, haina mrashiyoni public, katsina droit ya uwani sehulu, mpaka ya sirikali, ne mafundi, waruna shawiri, ne mafundi. Waangalizi wastamilifu wahe mbawa yahe matangazo yahe Alkomoria. Ronesa ukaya ye makati yanu, ye hawa nge badili hao, sirumwa na zioni holiho. Warambuwa ya ukaya ngwadhulumishihao. Indo pvanu ikao ngwaparao, haina mndru warashawiri, ya wahubiri, ya warashawiri, haukaya warengao miyadi kakwana uroha ho lycée Said Mohamed Cheikh, raha wedja hundrana na shawiri mpia, holiho wao tayari walale, walale harumwa yale daho la lycée Said Mohamed Cheikh, ili wahundrihe shawiri, holiho leze tabu ikao waziparisao. Ye mwana usomo likoli ya public, yaani leze likoli za sirikali, nguhundrano na tabu, nguhundrano na tabu indji, indo pvanu ikao ha haraka watsahao wahundrane na shawiri, holiho ye makati yanu waaminio ukaya ngwao harumwa dhuluma iwaremao, haukaya ye mafundi hudja sirikali kwatsuhozwa no wanazioni wanu. Ngamwonao ye makati yanu, ngarilindao ye shawiri ya wanazioni haukaya ngwaonesao udziro wa mroho likoli hunu, na ngwaparao wananyao wawahubiri, ili wahundrane na shawiri haukaya kaitsi ndjema ya ukaya wanazioni walo harumwa ze likoli za nafsia wendelee ne misomo yahao, wanazioni walo harumwa eze likoli za sirikali wabaki harumwa udhulumifu, na wedo hende harumwa ye mitihani, wadjo parisa ya ukaya kapvana ka ukaya sujet yahe mnashioni yasoma harumwa ye public, nane mnashioni yasoma harumwa ye likoli ya nafsia. Indo pvanu ikao ngwadjihubirio na kabula, raha ze ndrongoo zedja zidi uka ndziro. Na ngwarengao hatuwa ya ukaya pvanu yahowa, eka kwadja hundrana na shawiri, kwana upvatsa ye mihono haukaya wadjo undjia, haina pvwa undjia, wadjo ufanya nizo ufanya na ze haki zahao zihundrihe. Ngariparao ye madhwamana wahe daula, udja ye mafundi, wakati shawiri ndo ningohi ya ukaya, rimwambiani, karitsu rantsu mwambiani ukaya, ye mitihani ya mwiso ya mwaha, ye maha ya mwiso yanu, ngendao na urema pvontsi, ngendao na usiha ho pvontsi kabisa. Hunu, ye proviseur wahe lycée Said Mohamed Cheikh, le suala linu kalitsu mdjibia, na nguparao wanazioni wabaki harumwa umakinifu, wabaki harumwa mahadisi, haukaya ye hawa ye namna ikao ngedjihundrao, kaitsi nyangu. Apvo ngamwonao ye proviseur apara wanazioni, makati yanu, harumwa ishe ikundi ikao ngamshionao shinu, shinu ikundi ikao hashipara, ili wahundre mwelewano, hauka wanazioni wahe watowa makartasi ya mandzishi, ili wasihe harumwa ye lycée waonese utukifu hao. Ye dhwamana wahe proviseur, upara wanazioni, wabaki harumwa mahadisi, wakate shawiri harumwa ye masuala yanu. Almuhimu, ezilera rizambao zinu ngaridjihundrao harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Mwishiye ze fikira zahe madhwamana wahe coopérative, wadjionesa ha windji na fikira na hikima ya ukaya ngwadhulumishihao harumwa ye ntsoma yahao, nao randzi ndo wakati ikao wandru wandjia likoli, re mafundi, re sirikali, ngwadhulumuo wana wanu. Wangalizi wastamilifu emba matangazo yahe Al Komoria, zinu ikao ngarizienshio, zinu zo udjiri, zika udjiri, sha hakika haina mwiso wa mwaha, ye mnashioni usomo harumwa ye Komori yo dhulumishiha, sha minhu ndo usomo harumwa ye likoli ya sirikali. Haukaya haina ulona nafasi yo urenge mwana hahe, hambeha harumwa likoli ya nafsia, ili yatsidjo dhulumishiha, hawe dja zinu zitsidjo mhundra. Wo nde mwana wahe mudiri, wo nde mwana wahe waziri, wo nde mwana wa ahali mashawiri, hakadha. Ngapvo baadhwi za wandru ikao ze nshida kazitsi, sha wo helewa ya ukaya, omlatso mwaha waho wana, kaitsi ndjema, wo utsauwa wafunge mbango pvo mbadju, ne mwana hawo, yende yasome harumwa ze likoli za nafsia. Tsi utadjiri, sha ndo ukaya ye mwana yatsidhulumishihe, hama ndo wana wasomao harumwa eze likoli za sirikali. Haizo wastamilifu wandzani, wahemba wahe matangazo ya Al Komoria, onesa ukaya zinu pia, zinu namna ya honesa ye mihima yahe mnashioni, inde namna ya uhimilia hazi za utrangazadji, ndo usahilisha ye mnashioni pvahe, haukaya ngasi madhwamana sontsi pia, ngiyo wadjibu, omsikinio waho wanazioni wanu rire dandzi, riwonese izo ikao nde ziparihani hao. Ye makati yanu ngarona wanazioni, mafunvu ha mafunvu, zikwindi ha zikwindi, haina wandru ngwakatao le shawiri lahe eze haki zahao. Wakati yanu ngariparisao mnashioni soyi, wanazioni wahinu. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Ngamdjihundrao harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh, wandru kwatsi wadjeni, izo ikao nde zimhundraoni. Sha pvwaelehwa katiba pvala hau fikira ya ukaya wanazioni mbaki ho lycée, mke nkonyo ndzima, ili mdai ze haki zahanyu, odjo kodja mreni shawiri, ya mreni shawiri harumwa ye lycée ya Moroni. Le suala linu ngamlankuliao namnadje, holiho le ze fikira ikao zitangwa hosoni mwa wananyanyi, mwawatrendeza nende madhwamana wahe coopérative. Fikira yo amwi wano aula, mana ridjo buha solution, risome, mana zi solution rizitsaha pia. Coopérative watru wa wendo ministère mahalani pia watsahe solution, risome, kwadjadjibulwa hata na leo. Watsongo hamba enda maudu, enda maudu hata djana usiku warambia ridje hunu, ridja hunu waridi warambia uka ridje emfumtsanu. Si ngaritsaho solution sha yahatru risome. Apvo izo ndizo nona aule madhwamana wahatru zo warambia, asiprere baki pvanu même pas, ndopvo masihu, no wabuhe solution. Inshallah, risome hasu. Amini uka kamdjoka nkono ndzima, kamtsina haraka. Amini, madhwamana watru, sudjua za wanazioni mbali na mbali, sha mwamini madhwamana wahatru izo warambia, ngwadjo uzifanya. Mafundi onesa ukaya ngwandjao hamwa ze majumba ya misomo sha kwatsusomesa. Ezo kweli makalima mafundi ohamba ngwadjihundra harumwa ze likoli. Makati mafundi ngwadjao hunu, kwatsusomesa. Mengoni nusu ya mafundi, sha tsi nde mafundi pia. Nusu ya mafundi. Mshindi mwaparisa mahadisi baina hanyu na mafundi wanyu ikao, ndo mazuki wanyu, ndo baba hanyu, ndo djomba hanyu. Makati, ngao mafundi kao kwatsushinda, ngwatsongwamba reza hatru, ngwatsongwamba ritsidje hunu, tsidja mndru adjitaabisha bure. Sha wo wandru wendji warisisao hunu apvasa, mausiku dja leo, inde coopérative yahatru hunu bisi. Madhwamana wahatru. Marahaba mendji. Marahaba. Wastamilifu wandzani wamba matangazo yahe Alkomoria, wakati yanu ngarunga weze fikira zaho wanazioni mbali na mbali, holiho nde ze rai zaho wanazioni. Mwanamshe wangu, assalamu alaikum. Ngodjihundru harumwa ye lycée ya Moroni. Rikandza ridjuwe masikitifu be kwa ngariyadjuwao, sha nde ze fikira mwadjotsanga, holiho ndo mfubo waho msomo wahanyu. Si rifwariya, rifwariya owe madhwamana, rifwariye mafundi. Rifwariya ngarandzo ye sirikali, warikubali, rifwariya ni masendika ngarandzo mafundi, waribuliye. Rihundre pvatsu eshe walo kapvatsinao, karidjadjo udja ridje riwasili pvanu. Ne pvatsina uka ye lycée inu kwadjadjo wasili helo waliyo, walo ka wadja hata leo ngwarisomesao. Ridjo handza si pvatsu. Warikubaliye, walo ka si ridja ngaridja hunu, ngariho moli, moda ho malaoni hatru, ngaridja hunu djambe ka ngarandzo dje likoli dje risome. Ne ngaritsongo hudja dje rikantsi hunu bure. Maandamano ngwadjo amba kana kapvo leo maudu shao. Zo kweli kwadjalipvwa, yo tsi foti hatru si wanazioni. Na wadjodjo warambiye, warikaize suku fulani, djo bidi ridje likoli, dje risome. Sha watsi ndo djodjo warilatsiza, ngapvo wabaki masafarini, ngapvo wabaki uhule, safi no ngwa déplacer djo no dja hunu djambe kana ngaridjo dje risome. Ne ngaridjo no dja hunu ka mafundi kwatsukubali wasomesa ne ngwadjawe mafundi. Ngaridjo le jukumu ngariho nde wahe masirikali. Masirikali ni madhwamana walo hunu lycée. Walo ka ngwariharazize oze ndrongoo zahatru zimkinishi. Kama suala hilo ye proviseur wahe lycée, hazia, mtsi zingara la zila makartasi makandza mana so sikitifu hani. Ihunda enge leonge dhwamana, mdjo mnika wasili. Ariwasili wakabani ye nguri contre. Apvo ye nguri contre katsaha riwasili mahala djo bidi yeye pvahe ya wasili. Ede mahala. Apvo yeye nguono ukabani eka rifanye grève inu, rifanye ngaridjo mettre en péril ye hazi ya. Adungu djo tsongeza yadungwa hazini, aswabu ze ndrongoo mandizo. Apvasa katsaha kapvo mndru yatolwa hazini, sha si ngarandzao, e mafundi warikubali warisomese. Zo kweli kwadjalipvwa. Sha yo tsi foti yahatru, si ngarilipvo ze droit helo rambilwa. Arile rilipvi pia helo rambilwa. Sha si ngaridjo handza kapvo warikubaliye warisomese. Ba walo en péril ndo walo ma terminale wandzo wafanye bac. Edi yo ritso hamu, na tsorambiya usiku ridje, watsi ndo djo wadjo risisa hunu wena usiku. Kamdjipanga wadje mitihani yahanyu ne grève? Odjipanga kapvo ka wanazioni ngapvo walo ma prêt na wa ma prêt kapvo ngaridjo heza grève. Ngaridjo heza grève, riwanyese mafundi kapvatsu si ngarandzo risome. Helo kapvo ngwatsaho walipvwa. Ede zahatru. Wastamilifu wandzani wahemba wa yahe matangazo yahe Alkomoria. Hama de namna ikao ngammonao, wanazioni ngwendao na utsaha, na udai eze haki zahao. Holiho de ze tabu ikao ngwaziparisao ye makati yanu, harumwa entsoma yahao. Ila wama inu ngo iriho ndo de mafundi, de sirikali, de Lawama inu ngamwiriho wandru ikao ndo waritrendeya nao nde mafundi watru. ikao kwatsukiri, ne sirikali ikao ndo wabidi wa débloquer habari iyo. Assalamu alaikum. Marahaba mendji wastamilifu wandzani wahe mbawa yahe matangazo yahe Alkomoria. Ngamonao ye makati yanu, ngaridjihundrao harumwa ye madrasati Thanwin, yaani nde lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Resheleze mbapvi ya ukaya ye lycée ya Moroni, ha masikitifu, kaitsi lycée, ha ukaya mnu ngudhwani hama inu nyumba ilo hurwabu, ngepasao ye daula, ha handani handani, wafikirilie le suala la mrekebesho ye lycée, ha ukaya eka mnu ngundjio harumwa ye lycée ya Moroni, ye lycée de référence yahe ntsi yahatru, mndru ngufikiri hama handjia harumwa pashe la tsokopasa lindjie wanadamu. Ngarishiliyao e waziri ikao nde yaka yapvira harumwa ye wizara inu na Sarkozy, usiku wa mwando yarenga ze dhwamana, hadja harumwa ye lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni, haonana na mafundi, hawanika twamaya na thamani nyindji ko zafanyishiha. Makati yanu, hawaswili harumwa wizara yahe ye sport, samahani. Hawaswili harumwa wizara yahe ye sport. Yapvo ndo sheleza ukaya, e hadja yapvo, yaridi yafikiri tsena le suala lahe lycée ya Moroni, ha ukaya ngesikitishao, ngedendzao, mafuko wayo, mndru katsuhisa ukaya pvanu mndru ngundjio harumwa shumba la misomo. Wo mna makalima ratsukandza rimbirilie, sha ama ngaredjeo harumwa ye grève. Ye grève yaho wanazioni, hau omtsanganyiho wanazioni onesa ukaya, ngepasa ha haraka wadjuliwa shawiri, hau wo wadjidjulie shawiri, ha ukaya kwana ukaradhi, wapvatse mihono, omsomo wahawo utsopvira he namna inu, mafundi watsidje, e sirikali watsifikirilie, sha ama ngepasao ha haraka, wandru wahundrane na shawiri mpia, lidjo sahilisha o mwiso wa mwaha waho wanazioni wanu. Yapvo izo pia resheleze ka pvanu ntsihu nshashi, ngepasao wandru wandjie harumwa omtihani, e mitihani ya mwiso ya mwaha, pvanu mezi mishashi, ha ukaya omsomo wahe ntsi yahatru hakika ureme, ureme pvontsi. Ze résultats za mwaha ngazidjao mbi. Harumwa maha mitsanu pvwatsofanywa grève, omsomo ngodja heya, ngotsiona na usiha, ko yadjo hamba, yeka wanazioni wanu, ngwadjo wanikwa pvandza la mezi mili, watsina msomo, wende harumwa emitihani, ngari aminio ya ukaya kena upvira, hama nde namna ikao ndo wandru wadjoka hutadjia. Haizo wastamilifu, wandzani karuna kaya wale, sha rikandza rimoneseni mbapvi izo ikao ndo zidjihundrao hunu lycée Said Mohamed Cheikh ya Moroni. Rimnikeni miadi ya ukaya, haina makati, ngadjo dire redjei, redja ritunda owana wanu, izo ikao ndo ziwahundrao, ha ukaya inu haki. Ha ukaya inu haki yahao, owana wanu wasome, inu haki yahao mwana mkomori yahundrane na unono, inu haki ya mwana mkomori yahundrane na msomo wa timu, inu haki ya mwana mkomori yahundrane na haki sawa no wana walo harumwa ze ntsi za ulemengu. Reshelezi ze mbapvi madhwamana warumao leo, wadjau ne madhwamana wadjoka handza warume maudu, yekaya entsi yahatru ibaki watsina msomo, yaani haduha ya shimanga ye délinquance ngendjezao, yapvo iyo bombe atomique wailimao harumwa entsi yahatru ye maudu, badala ya uhundra ndjema ngaridjo hundra na makafa. Resheleze ukaya émergence ikao ngehabiliwao. Pvanu no maha 2030. Na 30, kena kahudja, hau kena waswili yeka kapvatsi msomo, izo ndrabo. Ye émergence ihabiliwa pvanu no maha 2030, kena hudja yeka kapvatsi unono. Sha umwando ya mwando yaheze nshida ne maesha na urekebesha ntsi nde nsoma. Haina wakati omsomo udjo basauha, owana ngwahundrana na msomo wa ladhimu, yapvo ngaridjoka na médecine ya timu, ngaridjoka na mahakama ya kantsi, ngaridjoka na nyizara zidjoka inswafi, sha kinyume na izo, apvo izo ndrabo, karitsi harumwa ankiba, na ufikirilia ye maudu yaho wana wa Komori. Hata mpaka nda pvanu wastamilifu wandzani wahe mbawa ya matangazo ya Al Komoria, ngarimnikaoni miadi ya uredjei harumwa e lycée Said Mohamed Cheikh osiku wa leo unu, ha ukaya izo raziparise makati yanu, hakika wanazioni ngo harumwa uhara, holiho nde madhwamana warumao e lycée, e makati yanu, ikao itrendelwa ne proviseur, ngo harumwa marisiza, ikao ngawo madziro, ngepasao ha haraka e marisiza yanu yalawe, owana wanu wahundrane ne haki yahao, ha ukaya karina udjua riledjeze ze haki zaho wana wanu, risiwadailie, haina zidjoka upasa zidjiri, ngazidjo udjiri, Sha ngarimwonesani ukaya owana ngwadhulumishihao, na oga marisiza ikao ngaparihanihao ye makati yanu, holiho nde madhwamana warumao ye lycée ye makati yanu ukaya kwatsutsaha hata watrangazadji wafanye hazi ikao ngarifanyao ye makati yanu, ha ukaya ngwapara wanazioni, waeleze ukaya ritolwa ho pvondze sha amma, izo zakandza rimwoneseni, sa rimwonesani, ye lycée, kaitsi lycée, omsomo kautsi, owana ngwadhulumishihao. Hata mpaka la pvanu wastamilifu wandzani wahemba matrangazo ya Comores, ngaridjo redjei harumwa lycée Said Mohamed Cheikh, yeka nde ledjio, yeka nde masihu, ili ridje ridjuwe hali owana wanu, hukaya wanu ngwauna haki, ngwauna haki, na tsena ngwauna haki, ya ukaya emtrangazadji, yare le dandzi lahahe, yashemezize ye haki yahe mnashioni, ha ukaya inu ndo twamaya ya maudu yahe ntsi yahatru. Yapvo resheleze madhwamana ikao e marisiza yatsikaye, ha ukaya rienshi marisiza madziro rahana yanu, ngaridjashangaziwa, yapvo hutsaha ye haki yahe mnashioni, ngiyo wadjibu ritsahe, haina pvahanu idjoka hutadjiwa. Yapvo izo ndzo rakandza rimwoneseni ya ukaya wanazioni ngwao harumwa tabu, haina mndru djoko shinda wadiriki, ha nvu, ha mali, ha fikira, na wasaidie, ha ukaya eka maudu, wanazioni wanu ngwadjahundrana na msomo, mwanazioni 300 takriban wadjihundra wo lycée, eka wado fuba, yapvo iyo mzinga na bombi na risasi ndziro, ripangao harumwa entsi yahatru. Ntsi yahatru ikao ye makati yanu, isa yandiso menyeha, ngamwonao ze twabiya mbi zindji, zidjirisiwao ye makati yanu, zinu tabu za msomo, zinu tabu za maesha, yapvo narekebeshe ike zapvira zipviri nayi, rekebeshe ye maudu yaho wana wanu, ikaye maudu na twamaya na thamani ya ulewa ya ukaya ye ntsi yahatru, ngedjokana wandru wadjoka urenga ze dhwamana, resheleze ukaya ye mawaziri walo leo, e mamudiri walo leo, e maproviseur walo leo, e mana wawaswili, ndapvo ya ukaya pvwaka imani, sha ho watrende, ili owana wanu wasome, ino pvanu ikao ye makati yanu, owana wanu, kepasa udo dingohi, wadjuliwa shawiri, watsidhulumlwa, ye maudu yahao, ikaye maudu, idjoko fanyisiwa sawa na maudu yahe mwana wahe yentsi idjihundrao harumwa ulemengu. Yafanyiswa sawa ne mwana Mmarekani, yafanyiswa sawa ne mwana Mkanada, yafanyiswa sawa ne mwana Mfarantsa, ha ukaya ze tabu zinu ziremao ye makati yanu, kazitsi nyangu, kazitsi nyangu, ha ukaya emnashioni ngushangaziwa ne madhwamana warumao, mahususi madhwamana warumao ye lycée leo, ngwao harumwa mashangaza, ya ushangaza wana wanu. Wana wanu wakana wana feyi, wakahandza wawatowe, na mandzishi, waonese masikitifu, ne ze tabu zihundrao, wana feyi wao, kwadjawahi wawatowe mihononi, wahibu kama yuhiba shetwani wavubwa. Apvo eze fikira zahe mwana mleo, na buliwa yadjitamke, yaonese haki yahahe, resheleze ukaya, na mwangaliye ye lycée makati yanu ngiyo na wana watiti, wa maha 13, maha 14, hale idokana wandru wa maha 20 na maha 30 lycée. Na rirengeshwa baha shinu, rihudumu wana wanu, riwaprépare, wakane twamaya ndjema ya maudu yahe ntsi yahatru. Ha ukaya, urumo leo, ngodjoka uroha wende retraite, yeka hukubali, yapvo, ye retraite yahaho, ngedjoka hudumlwa, ne mwana udjo humhudumu, rangu leo, ha ukaya, yekaya rihudumu wana wayi, ngaridjokana maudu mbi, rikane ntsi mbi, rikane ntsi nyishafu, rikane ntsi ya twabiya mbi, rilele madélinquants harumwa yentsi, na izo sizo rihutadjiyao, ngarandzo wana wanu, mmonao ukao wana maha 13, maha 14, maha 15, kutsu parisa mwana ulo lycée makati yanu ulo na maha 20, wao ngwao washashi, yapvo narirengeshwa baha shinu, rihudumu maudu na twamaya ndjema yahe ntsi yahatru ho handza he Rabbal Alamina, ha ukaya mlo ukaya adhwa adhwa na utsunga, kena ukiri domba ze dua no wana wanu, wedhulumishiha harumwa ye lycée, yedhulumishiha harumwa ye likoli ya sirikali, ha ukaya ngaresheleza ukaya, nyi mamudiri mtsirihadaye, nyi madhwamana mrumao mtsirihadaye, nyi mawaziri mtsirihadaye, wana hanyu, kapvatsi mwana mdzima wahe madhwamana warumao harumwa entsi inu, yadjoko sutambe ukaya ngusomo harumwa ye lycée inu, hawu ye lycée ya Mbeni, hawu ye lycée ya Fumbuni, hawu ye lycée ya Mitsamihuni, hakadha. Izo ndrabo wana hanyu ngwasomao harumwa likoli ndjema. Wero ha likoli ngwahundro mendru ndjema, wali, hentsa pvamwili yaho wana wa Komori wanu, ikao ngwadjihundrao harumwa entsi yahatru. Yapvo hena ulo na msaada wa fikira, wa mali, na hikima, na saidiyo wana wanu, ili wakate shawiri do dingohi, ha ukaya ngarandzao ye maudu yahe Komori, ikaye maudu idjokana thamani ndjema, ikane twamaya, mbado amba ukaya ye mwana yasoma, hakika hahundrana na msomo, sha amma zitsike diplôme za mapvoshoni, hau wana hama nda wanu, wadole wakange pasao watawe mo likoli, wadunge madjapawa, sa wado wadunga madjapawa, wenda Maore, na zentsi za saya. Hata mpaka ya pvanu wastamilifu wandzani wemba wa matangazo ya Alkomoria. Ngaridjo tataliki hamude mapicha yahatru. Sha ngaridjo redjei, rikado mtsana, rikado ledjio, ridje rimnikeni izo ikao nde zihundra wana wanu, harumwa madrasati Thanwin, lycée Said Mohamed Cheikh ya Ondroni. Eze djamaa no wandzani pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.